Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, иҳәеит апоет. Уаха ҳазааҭгылоит ацәажәаратә етикет, дсасны даҳҭоуп аетнолог Марина Барцыц. Марина Амкан-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Жәытәнатә аахыс иҭызҵаауаз ари азҵаара изхьаԥшуаз аҵарауаа маҷмызт, ацәажәареи абызшәеи ахәыцшьеи реизыҟазаашьа ишыҟоу, ишхеибарҭәаауа, ҷыдарақәас ирымоу. Абри азҵаарала ҳалагап. Идыру усуп, ауаҩы ажәалоуп дышхәыцуа. Понятиақәа рымҳәо, абарҭ ажәақәа рылоуп. Абызшәа ззымҵаз, уажәы иаҳбоит, амультфильмқәа ыҟоуп, Маугли абызшәа издырӡомызт, нас дызцәажәаӡомызт, аԥстәқәа дрыланагьы, нас 10 шықәса анихыҵ ашьҭахь иҵеит. Уи анаука уаҩыза здырӡом. Уаҳа ианизымҵа, уи ауаҩра илҵуам, ақәрагьы изгаӡом. Ахәыцра абызшәоуп хымԥада изыдҳәалоу. Шаҟа убызшәа беиоу аҟара убрысҟак, абыржәы ирымҳәои, иҿаԥыц ӷәӷәоуп, ажәа иҿоуп, ашәҟәыҩҩцәа ртәы сҳәаӡом уажәы, ашәҟәыҩҩы ду ибызшәа шаҟа ажәа идыруа. Иаҳҳәап, 5000 ажәа ауаҩы изхоит аԥсҭазаараҿы. Аха ушәҟәыҩҩызар, уажәаҳәаҩызар, ажәа зҿу ауаҩы, уи 20, 25, 30 нызқь ажәа идыруазароуп. Иаҳдыруеит, Телочка Людоедка 30 ажәагьы лызхон. Уажә иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аԥсшәа ҳәара хәыҷы-ҷыла аҟәыҵра ҳаҿуп, аха аԥсшәа зҳәогьы ҳбызшәа абанӡа беиоу, ҳа ҳабдуцәа ирҳәоз, ҳабацәа ирҳәоз, ҳара иахьа иаҳҳәо, ҳара ҳашьҭахь иааиуа, ани аҩнытә бызшәа, ихьӡи, адәы ԥсшәа иаҳҳәо, шаҟа иԥсыҽхаз шәазхәыц. Нас зегьы ирыцҳароуп, иаҳҳәап, ауаҩы даҽа бызшәак, ҳара ианакәызаалак аԥсуаа есымша ҩба-хԥа бызшәа ҳдыруан. Аха есымшагьы сҳәоит, иахьа ҳазҭагылоу аӡәгьы ҳдунеихаан ҟамлаӡацызт, есымша иаҳдыруан, ма абырзен аҩбатәи абызшәа, ахԥатәи хбызшәак ззымдыруа соуп зҳәо џьара хьча ҿахак иакәу акәымзар, ҩба-хԥа бызшәа хымԥада идыруан. Абырзен бызшәа идыруан, аҩбатәи, ахԥатәи, араб бызшәа идыруан, аерманшәагьы рҳәо иалагеит, аерманцәа аан анхара ианалага, аурысшәа усгьы есымша аҩбатәи, ахԥатәи бызшәа, аха адунеихаан ҳа ҳтәы мап ацәаҳамкӡацызт. Азыҳәан абни абилингвизм, ҳаҩбатәи ахԥатәи абызшәа бзианы ианудыруа, аџьармыкьа бызшәа анҳаиашьҭын, акрыҭара, акраахәара ақалақь аҿы узлацо. Убрантәи анырра ҟалон. Уи азыҳәан аԥсуа бызшәаҿы ижәдыруеит, абырзен ажәагьы ыҟоуп, араб аҟынтәгьы ыҟоуп, аҭырқә бызшәа аҟынтәгьы, аурыс бызшәа аҟынтәгьы иахьа ирацәоуп. Аха ирыцҳароуп иахьа ҳазҭагылоу, ҳа ҳхатәы мап ацәаҳкит, аха ани иаҳшьҭаҳхыз еидараны ҳақәтәоуп. Абни аурыс бызшәа ҳара ибзианы иҳаздырӡом. Дрыцҳахоит ауаҩы ихатәгьы кажьны, аныгьы иурысшәаны иахьынӡауа иҟаӡам. Акцент аҭаны иаҳҳәоит, арахь иарадагьы ирыздырӡом аурыс бызшәа. Убри рыцҳароуп, абри аҩыза абилингвизм аныҟалалакгьы уара утәы мап ацәкны. Ажәакала, ауаҩы дызлахәыцуа шаҟа иажәа беиоу аҟара убрысҟак ихәыцрагьы ҭбаауп, интеллект, ажәа иадҳәалоуп ауаҩы интеллект. Идыруп, уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, абызшәақәа анудыруа, иахьынӡаздыруа, агха смыхьуазар, мариоуп изҳәоз, ауаҩы ҩбызшәак еиҳаны ианидыруа, данцәажәо, абри ихшыҩ ахәҭақәа дара-дара еисуеит, еиҿанаргылоит ҳәа. Уи хымԥада иахьагьы иаҳныруеит. Сазҵаарц сҭахын, даҽа зҵаарак абас еиԥш иҟоу цәырҵит, аԥсуа бызшәаҿы уаха ҳаззааҭгылаз атема, аетикет. Ишԥаныԥшуаз абри, иахьа ишԥаныԥшуеи? Убри ацәажәаратә етикет, ацәажәаратә етикет ашҟа ҳаиасаанӡа, нас даҽакгьы ацсыр сҭахын, иаҳҳәап, абыржәы абни абызшәақәа, абызшәа ишьҭнахуа, абызшәа иалшо, абызшәақәа абри иуҳәоз ахшыҩҵак, шаҟа бызшәа удыруа аҟара убырсҟак, убриоуп, убысҟак удунеихәаԥшышьа ҭбаауп. Уажәы иаҳҳәап, ашкәакәа шкәакәоуп. Уажәы аиакәыцәа рбызшәала уцәажәозар, ачукчацәа ҳанекдотқәа рхаҳҳәаауеит, рбызшәа 30 ажәа ыҟоуп, ашкәакәа аԥштәы узырбо, асы шкәакәа 30, уазхәыц, абни ашкәакәа адынақәа зегьы рбоит аԥштәқәа хкы-хкы. Убызшәа убри шьҭнахуазароуп. Насгьы ишәдыруеит, абыржәы Алиаска, иахьӡи, аҽацәқәа, олени рымҳәои, аҽацәқәа рааӡоит аиакәыцәа Сибра. Аха Алиаска ашҟа изырзимгаз убри ауп, убри уааӡаразы ачукчацәа аиакәыцәа рбызшәала уцәажәароуп. Абни ааӡара ашҟа ииасыз, убри арахә ааӡара ашҟа ииасыз, ачукча бызшәа, аиакәытцәа рбызшәа ашҟа ииасыр акәхеит. Изхысҳәаауа, иара абызшәа зегь шьҭыхны иамоуп амаӡақәа. Абри абызшәа анкаҳажьуа, ҳарахә ааӡара, ҳкультура, ҳабзазара зегьы убригьы аманы ицоит абызшәа. Убри рыцҳароуп. Зегьы зхаҳҳәаа абри иуҳәоз, шаҟа бызшәа удыруа аҟара убырсҟак иҭбаауп удунеидкылашьа, удунеихәаԥшышьа, убырсҟак аԥштәқәагьы, аԥсҭазаарагьы. Агьи ацәажәаратә етикет атәы анаҳҳәо, уа хымԥада аетика аныԥшуа. Абри сара ицәгьоуп, ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡо. Иаҳҳәап, аԥсуаа рҿы амрагыларатәи акультураҿы аиҳабы ҳаҭыр иқәҵара акульт ыҟазар, институт старших. Асас дааизар, уи культ ыҟазар, уи институтуп. Асас имҩаԥгашьагьы зегьы. Ус акәзар, уаагьы даҽа ацәажәаратә етикет уа иара атәы амалоуп. Изхысҳәаауа, абри аетикет ҳәа иҟоу аетика иадҳәалоуп, амораль ҳәа иззырҳәо иадҳәалоуп. Ицәгьоуп, ибзиоуп, иԥшӡоуп, иԥшӡам, ԥхашьароуп, ԥхашьараӡам ҳәа абри зегьы удыруазароуп, амилаҭ культура удыруазароуп, нас ацәажәараҟны убри зегьы аныԥшуеит. Еидыхны аҳәара цәгьоуп. Аха иахьа ҳазлацәажәо, нас, уажәы ацәажәара аҟны ишаныԥшуа. Ацәажәара уи акоммуникациоуп. Ауаа ахьыҟоу, социум рымҳәои, ажәлар ахьыҟоу, ажәлар еицәажәароуп, анырра рымазароуп, еидҳәалазароуп. Азыҳәан уи ажәала иҟоуп, аха убри ажәала иҟоугьы аетикет ыҟоуп, ацәажәаратә етикет, егьи ахымҩаԥгашьала. Уажәы ацәажәаратә акоммуникациа анаҳҳәо, ҳанааиқәшәа ҳашԥалаго, аԥхьа аԥсшәа ҳәарала ҳалагоит. Аԥсшәа ҳәара ажәала иуҳәар ҟалоит, ажәадагьы иуҳәар ҟалоит. Аҭамзаара иҭабуп, иахьӡи, ауаҩы ушиацәажәо, акы ушиҳәо, ааԥхьара шиуҭо, угәаара иҟауҵо, абри зегьы ажәалагьы иуҳәар ҟалоит, хымҩаԥгашьала, напышьашәалагьы иҟауҵар ҟалоит. Уажәы аԥсшәа ҳәара зегь реиҳа ихьанҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит, Шалва Денис-иԥа имоуп «Очерки об абхазском этикете», убра аԥсшәа ҳәара мацара 40 аҟынӡа аԥсшәа ҳәашьақәа ааигоит. Шәазхәыц, ари иаԥхьахьоу ыҟоуп, Таиф Аџьбагьы ижәеинраалангьы имоуп убри ажәлар рҟынтәи «Сабажәгьалеи» ҳәа. Ишакәым уақәымшәакәа, иашамкәа аԥсшәа иҳәацыԥхьаӡа есымша акы иаахон. Иахьаҭыԥымыз иҳәон. Ианду рыцҳа илырҵон, иара иахьаҭыԥымыз иҳәон. Уи убри азыҳәан аԥсшәа ҳәара аԥсуаа рҿы иуадаҩын ҳәа иԥхьаӡан, избан акәзар, доусы иус дызҿу иақәыршәаны иуҳәар акәын. Избанзар, аԥсшәа ҳәароума, прощание, да, абзиараз ҳәа ануҳәоума, иҭабуп ҳәа ануҳәоума, ари зегьы ныҳәа ԥхьыӡуп, аиқәныҳәароуп. Ари зегьы НЛП рҳәоит, нейролингвистическое программирование. Абзиара дазықәуп, уиқәныҳәоит. Ажәа амч, магиа, ажәа иамоу амч, убри акраҵанакуан. Убри азыҳәан иаҳҳәап, зегьы еицаҳдыруоуп. Аус зуа бзиа ууит ҳәа иаҳҳәон. Аура уқәуп ҳҳәон, џьара уардынла. Ашәарыцара даауазар, 18 ааирчаат. Уи хымԥада аҭак иҭатәуп. Амни хаҵгыларалагьы аԥсшәа шуҳәо еиԥш, убри ахаҵгылараан уи духаҵгыланы иоумҳәар, ма утәы иамҳәаӡакәа ус дынхароуп иара. Мамзаргьы аԥсшәа уазҳәаз аҭак иумҭар, уи ашьаура ус ашҟа иасыргьы ҟалон. Уи иаҵанакуан, сатәа имбаӡеит, аиҳаракгьы ауаа ишырбо, то есть уи ала ауаҩы, урысшәала уҳәозар, да, вызов бросаем, да, датәа умбаӡеит, длаурҟәит акәын иахьӡыз. Хымԥада ауаҩы аԥсшәа зҳәаз аҭак иуҭар акәын. Изхысҳәаауа, аԥсшәа ҳәара аформақәа рацәаӡан, уи уа анцәахәқәагьы ыҟоуп. Уажәы ажьсҭаа уа Нар улбааит, ҳара иаҳхашҭхьеит, Нар уи анцәахәы ҳхашҭхьеит, ажәҩан дадҳәалан, аха Нар улбааит ҳҳәоит, егьи алу иахаз уи даҽакла ҳҳәон, егьи даҽак иаҳҳәон. Аха уа уи иахьатәи аамҭазы аԥсахрақәа рацәоуп. Аԥсшәа зымҳәо милаҭ ыҟаӡам, аха интересуп ԥсышәас ииҳәои, азеиӷьашьас иҟаиҵои. Иаҳҳәап, иҟоуп дежурная форма ҳҳәозар, мшыбзиа, шьыжьбзиа, хәылбзиа ҳәа. Иҟоуп зеиӷьашьас иҟаҳҵо, уажәы арабцәа анцәажәо, аҭынчра рзеиӷьабашьоит. Аурыс данцәажәо, здравствуй иҳәоит, угәы бзиаз, уԥсы ҭаз ҳәа уи иҳәоит. Аԥсуа данцәажәо, то есть абни азеиӷьашьарас иҟаҳҵо акырӡа аҵанакуан. Узҿу еиԥш, аус узҿу еиԥш, уажәы аус иаҿу, уи иааидкыланы иуҳәаргьы ҟалоит, уажәы амхы иҭоу егьиу зегьы еидкыланы бзиа ууааит, аус иаҿу бзиа ууааит ҳәа иауҳәароуп. Амала иҟоуп, уигьы иаҳдыруазароуп, иҟан аҭыԥ аԥсшәа ахьырымҳәоз зынӡа. Иахьырымҳәоз, иаҳдыруеит аԥсшәа ахьырымҳәоз, аԥсраҿы аԥсшәа рҳәаӡом. Аԥсшәа, уа ибжьшәоит, убри алоуп ишалаго аибабара, аха уа зынӡа ибжьшәоит абни аԥсшәа ҳәара, амш бзиа ыҟаӡам, бзиа ыҟаӡам уа. Уа иаразнак аҩбатәи ахәҭахьы ииасуан, послеприветственный ҳәа изышьҭоу, аҩбатәи Данаақәгьежьлак, дгьежьны данааилак, дахьынӡанеиуаз зынӡа аԥсшәа акгьы иҳәаӡомызт, дышиашоз днеиуан, уа дҵәыуаны аџьабацәа дрыдышшылан данықәҵлак, нас дыздгылоз ауаа аҩбатәи ашҟа иасуан, актәи ибжьажьны, шәышԥаҟоу, сышԥаҟоу? Уи дгәакьазар, џьара иаҳәшьа дук гәакьак лакәзар, аҩны шәышԥаҟоу ҳәа дҵааргьы ҟалон. Агьун, амни бжь зынӡа ихырма, ашәаџьҳәаҩ аԥсшәа, дызлардыруазеи ашәаџьҳәаҩ? Имаҭәала ихымҩаԥгашьала, данааилак, агәашә данаадгылак, аԥшәма ҳаҿиҭуан, игылашьа дышҽыжәымҵоз, нас амни аԥсшәа иҳәаӡомызт, амш бзиа ыҟаӡамызт уа. Абри соуп сара, абри снапы ианырҵеит, абри амш аҽны ҳабусоуп. Убри аԥсшәа ҳәара ахаҭа, шаҟа имариам, шаҟа иҵаулоу, шаҟа иҭырҷааны ишыҟоу, избанзар, ари магиоуп, ажәа амч ауаҩы уиқәныҳәеит ауп. Узықәныҳәаз иаргьы аҭак уиҭар акәын. Иаҳҳәап, ажәеиԥшьаа уирчааит ҳәа изоуҳәаз, хымԥада ҳаицирчааит иҳәароуп. Аиеи сареи сирчааит, исфалааит ҳәа акәӡам. Иаҳҳәап, ари амни адышшылараҿгьы сгәы иалсит ҳәа аниоуҳәа, хымԥада аҭак ҟаиҵароуп. Угәы иалсша анцәа иузааимгеит, избанзар ажәа амч ари магиан. Угәы иалс. Ҭабуп ҳәа ҳҳәо ҳалагеит. Угәы иалсит ҳәа аниоуҳәалак, ҭабуп ҳәа уи. Угәы иалсша анцәа иузааимгааит ҳәа уеиҳәароуп, избан акәзар, игәырҩа ицҩушит, уара уи усҟак иутәӡамызт, иузааигәаӡамызт. Мамзаргьы уажә аиқәлацәа ыҟазар, уи иҿоу аиҳабы иҿы изҳәаӡом, аха уажә аиқәлацәа рҿы ус иҳәар ҟалон, иаҳҳәап, иҷкәын дыԥсны дыкҿазар, иҩыза даннеиуа ус иҳәон, сыԥсра убандаз иҳәон. Ани игылоу, уара уԥсра иаҳа еиӷьын сыҷкәын иаҵкьыс ҳәа игәы иаанагаргьы уи, аха егьа иҟазаргьы, анцәа уимшьааит иҳәон. Абни изрыкәшо ианнеиуа, аԥсра ахьыҟаз уара уаннеи, шәҳарааԥсеит рҳәон, аџьабара зызкыз абни аԥсра мацара акәын. Уажәы иахьа ауаҩык, бзиа хәыҷык иуск аџьабаа шәсырбеит, или ухы ҟаиҵазаргьы, уи џьабараӡам, аџьабара акәӡам, уи уҳарааԥсеит ауп. Ана аџьабараҿы унеит, аԥсра удкьыслеит, иара уара уҿы имааиӡеит, уара аԥсра ахьыҟаз унеит, убри азыҳәан амни укәшоит, убри азыҳәан абанҭ ажәақәа зегьы рҳәоит, уи зегь магиоуп, рыԥсра рыцҩусшеит азыҳәан уи шәҳарааԥсеит ҳәа хымԥада, абни абасҟак ҳаҭыр зақәырҵозеи, убра унеира, удышшылара. Убри зегьы изхысҳәаауа абри еиқәныҳәароуп. Ацәажәаратә етикет анаҳҳәо, хымԥада, уигьы ихушар ауазар акәхап, ауаҩы ус данцәажәо, иара убасгьы џьара ус анеилирго, ацәажәаҩ, ритор ҳәа изышьҭоу, оратор ҳәа изышьҭоу, уи иажәа, ицәажәаратә етикет хымԥада даҽа ҵакык аман, даҽа формак аман, ҳазааҭгылап убригьы. Ус баша аицәажәара есымша иаҳа имариоуп. Уара азҵаара уҭеит, сара аҭак ҟасҵеит, мамзаргьы ари пинг-понг ҳәа, да, инеимда-ааимдауа ицәажәон. Убыс рҳәоит, иҟоуп абызшәақәа иаҳа иԥсыҽхахьоу, зымч цахьоу абызшәақәа рҿы зегь реиҳа ицәгьоуп монологическая речь ззырҳәо. Ухала уҩагыланы, ажәлар ахьыҟоу, аиҳарак ус рҳәоит, иаҳҳәап, уажә иахьа оратор дабоуԥшаауа Аԥсны абжа иҳанду, астудентцәа ирасҳәоит, иҭышәҵаауазар, иахьа ибашәԥшаауа атрадициа. Абни аԥсраҿы аԥс ихцәажәо аиҳабацәа бзиақәа ахьыҟоу ацәажәацәа, убри ихцәажәо. Убри ицәажәаз ауаҩы дак илԥсааит ҳәа ирыԥхьаӡоит, абни аԥс ихцәажәара. Усгьы ажәлар еизаны ацәажәара уадаҩуп, ухала уцәажәароуп. Ухала, уа ишԥалаго, уи бзиаӡаны аформа аԥсуаа ашколқәа реиԥш ирыман. Ахәыҷқәа рырҭон, ариторика ддырҵон, иахьагьы аҳәаанырцә, уажә Америкагьы ибзиоу коллеџь хар змам қәам, хабалагьы ауниверситетқәа рҿы убри ыҟазароуп, адырҵара ыҟазароуп, ауаҩы дҩагыланы, ашкол инаркынгьы иҳарҵароуп дҩагыланы дцәажәо. Са исҳәалоит, аԥсуаа рҿы ахәыҷқәа рҿы унеиргьы амикрофон уманы акроуҳәар, зегьы рхала абри ацәажәара рылшоит, избанзар, амни аныҳәаҿа аҟны иҟоуп убри монологическая речь. Ауаҩы имацара дымцәажәои, амни аныҳәаҿа акультура рдыруеит рзы, зегьы аԥсуа хәыҷы дзеиԥшразаалак зегьы аҭак уиҭоит ихала, монологическая речь ҳәа ҳазҿу. Оратор ицәажәара уаз зегьы ҟаҵаны иҟоуп аԥсуаа рҿы. Наукалагьы зегь рыла уахәаԥшыр, аԥхьа дышԥалаго, даацәырҵуеит, иаԥхьатәи ажәақәа ииҳәои, амни иузыӡырҩуа шьҭухроуп. Уи шьҭухра аԥсуа иаҟара ишьҭызхуада, ажәлар шәхаҵкы иҳәеит. Убри хаҵкы хҵәошәа иҟоуп, аха иаҵанакуа ажәлар шәхаҵкы сцааит ауп. Шәхаҵкы, шәаԥхьа сыԥсааит ауп. Шәаԥхьа сыԥсааит ҳәа ацәажәара иалагаз, уи иахьынӡашьҭихуа. Нас ицәажәо дызусҭоу акраҵанакуеит, акраҵанакуеит, дызлацәажәо идыруа изымдыруа, идыруазароуп, иаҳәатәы имамзар уахь дымнеироуп. Мамзаргьы иаԥхьа ирҳәахьаз еиҭасҳәоит ҳәа уахь анеира аҭахӡам. Уимоу, аԥхьа ицәажәаз егьа дзымцәажәазаргьы, уи аԥсрақәа рҿгьы ицәажәо, ацәажәаҩ бзиа даннеиуа, иаԥхьа ицәажәаз егьагьы изымҳәазаргьы, даннеилак, сара саԥхьа, са снеизар иаҵанакуа иоуп аниҳәоз сзымхаӡеит, сара акы ацысҵоит ҳәа ауп сызнеиуа, усоуми? Амни инеиз аҩбатәи иаԥхьа ицәажәоз дышьҭыхны ус иҳәоит, уи сара саԥхьа ибзианы ирҳәахьеит, егьа ирзымҳәазаргьы. Сара акы ацысҵоит ҳәа акәӡам сзааиз, аха ҳаниҳәалак иаразнак аҭамзаарагьы шьҭарҵоит, аха агәы намӡароуп уи, аха анысҳәа ибзиоуп, аха ус акәзар абжак бзиаӡам. Амни иаԥхьа ицәажәоз, нас иаԥхьа ицәажәоз ииҳәаз џьара акы алаиҵаргьы ҟалоит, абри бзианы ишиҳәаз еиԥш ҳәа, убри дышьҭихуеит, ииҳәаз дазхәыцит ауп. Нас аԥышәа имазароуп аницәажәо, аԥсҭазаараҿы акы ибахьазароуп. Насгьы азин имазароуп дызлацәажәо атема алацәажәара. Иҟоуп атемақәа, уи уара иуҳәарҭам ҳаргәы иаанамгаразы. Аҽԥныҳәа змоу рымҳәои, ма акы ыҟоуп, ма даҽак. Насгьы акраҵанакуеит, иара дызлацәажәо усымшәа далацәажәо, или хьаас имоу, игәы иҵхо далацәажәозароуп. Сгәы иҵхо, сгәы зсырхьуа саналацәажәо, амни игылоугьы дара ремоциақәа рҟынӡа, ргәы аҟынӡа снеиуеит, ргәы сахьысроуп амни иӡырҩуа. Уара ушҟа иугаразы ргәы, даргьы убри рыдыркыларатәы. Аемоциа, апафос ацзароуп, аӷьара-ӷьараҳәа абыржәы ажәытә ишԥацәажәоз, абыржәы рыхьӡқәа, Иура Аргәын рыхьӡқәа, урҭ аораторцәа зегь рыхьӡқәа ҳдыруеит, иара абри Сергеи Цәыш, абри амилаҭ хақәиҭрақәԥарақәа аума, Лыхны ашҭақәа, Мықә ашҭақәа, аизарақәа рҿы аӷьара-ӷьараҳәа аибашьра аан иҟаҳҵои, ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа аӷьараҳәа, насгьы ргәы ҭыганы уцәажәароуп. Нас абрахь ҳцо, абри ҳалшоит ҳәа ауп акәымзаргьы, ҳалымшеит, ҳанҵәеит ҳәа акәзар, зынӡа ацәажәара аҭахӡам. Аус ҳаӡба еилаҳкаап, ҳахшыҩ еилаҳҵап ҳәа ауп ҳшааз, амҩа сымбозар, уа сызнеиуа ицәажәара, абрахь ҳцап ҳәа иҳәароуп ауаҩы. Насгьы абри ирымоуп цәгьала, абри Сократ иметод ҳәа иашьҭоуп, ианцәажәоз уажә Осман Лыхны ашҭа данцәажәоз иаҳҳәап, шаҟа сааҭ дцәажәоз жәдыруеит, аҭырџьманцәа рҽырԥсахуан. Иҵегь иҳәаландаз ҳәа абри алогика, ииҳәаз еиҭеиҳәар ҟалаӡомызт. Мамзаргьы ари шиҳәо ҽакы дагар, аҳа дшықәуаҵәа дықәлеит рҳәон, алогика амазар акәын, иахашәшәа аханытә дцон. Насгьы дышнеиуа ус иҳәон абри, сиашоуми ҳәа дҵаауан. Мамзаргьы ус иҳәон, сеиздыруа, сеидроу. Уи иаҵанакуа иоуп, зегь здыруа иҟада? Сеидроу, сара зегь здыруеит, ара шәсырҟәышуеит ҳәа смааиӡеит, са саҵкьыс издыруагьы ыҟоуп. Сара иахьынӡаздыруа, са сеилкаара, ҳара амцҳәарҭаҿ ҳаҟоуп, ҳара ҳахшыҩ еилаҳҵараз ҳааит, ҳара аиаша ҳашьҭоуп. Ҳазегь ҳаилаланы азыҳәан, сеидру, сеиздыруа. Нас дышцәажәоз ус иҳәон, иара агәра ганы дыҟоуп, аха сиашами иҳәон, уажәы ииашаҵәҟьаны, амра мԥхои адәахьыҟа иҳәар, иа, имхаҵәҟьои, ааи рҳәон, аӷза ааилдыргон, уиашами рҳәон. Даҽазныкгьы усгьы ааи рҳәаратәы даҽакгьы реиҳәон. Ари Сократ иметод ус иҟоуп, ахԥатәи аан иуқәшаҳаҭхоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Психологс игәарҭахьеит, абри ҩынтә-хынтә ааи уздырҳәар, ашьҭахь даже имхәыццакәа уиашоуп ҳәа иудгылоит, ушҟа иугоит. Изхысҳәаауа, ари культура дуӡӡоуп, ари акультура ду ҳаман ҳара. Уажәраанӡа идҳарҵалароуп аҿар. Иҳаман ҳәа ус Икьада хәыҷык иҟоуп, иҟоуп. Абри ҳазааҭгыларц сҭахын, уажәраанӡа ишәҳәон, Шалуа Инал-иԥа иҿы 40 иназынаԥшуа аԥсшәа еибыҳәара ыҟан ҳәа. Уажә иаҳҳәап, ақалақь аҿи ақыҭаҿи анцәа иџьшьаны агәра згоит ақыҭаҿы еиҳа еиқәханы ишыҟоу, избанзар, аӡәы ажь иҭаауазар, нар нулбааит рҳәоит, иахьагьы еиқәханы иҟоуп уи аформа, ақалақь аҿы иҳамам уи аҩыза. Сыззааирц исҭаху, иахьазы абри ацәажәаратә етикет ҳахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳҳәаразы, ишақәнагаз ҳҳәар, нас иҳахьыз гәаҳҭап. Иаҳҳәап, аԥсшәа етикет цәгьала иҳаракуп, избанзар, абыржәы уи излоудыруа зынӡа имариоуп, ус иаҿырԥшыс иааугар ҟалоит, ауаҩы дыцәҳар аниҭаху, ус ишабалак, ишакәым аӡәы диацәажәар аниҭаху, аурысшәахь диасуеит. Аӡәы дизгәаама, таксистума, магазинума, усоуп. Ус акәзар, ԥсышәала иуҳәар убри иауҳәаз, аԥсуа уишьыр акәхоит. Избанзар, ихьӡ-ихьымӡӷ ҳаракуп, ихы ҳаҭыр ибоит, гипертрофированное чувство собственного достоинства рҳәоит аԥсуаа, Кавказаа ҳҿы. Абарҭ аибашьцәа иаҳбо убырҭ убас иҟоуп рхы шьҭыхны. Азыҳәан, даԥсышәоуп, ахаҭа иаҵанакуа ҳазхәыц, даԥсышәоуп, дхаауп ауп. Нан шьыр ҳәа, нан шьыр ааӡагоуп рҳәеит, аҟыҟҿыҟ хырҵәагоуп рҳәеит. Нан шьыр, ҳаинтонациаҿы иҳахаан, ҳара ҳабацәа, ҳандуцәа ҳгәалаҳаршәап, рҿы абызшәа иаҳа ихаан. Ҳаинтонациагьы аҽаԥсахит. Ателевидениеҿоума, ара абыржәы амультфильмқәа абжьы хахарҵо абыржәы шьымҭангьы исаҳауан, ӷьырԥ-ӷьырԥ-ӷьырԥ ҳәа, уҿы ихакы, абас игәамҵны, насгьы абри аибашьра ҟалаанӡа иҟаз уажәы ателевизор иахәаԥшуа аиҳабацәа ишәгәалашәоит, иаҳгәалашәоит, аԥсуаа ҳабжьы гаӡом, ҳақырҭцәа ибжьы гон иаҳа, аха уи згоз аԥсуаа зынӡа ҳаҟаӡамызт, ҳакәмызт. Аԥсуаа иаҳа иҭынчны, рыбжьы рхәыҷны ицәажәон. Аҟьарҟьарҟьарҳәа шәышԥеилоу, да, мамзар иҭаӷьӡаа ациганцәа, ну, убас рҳәон, убжьы рдуны, ҳабжьы рхәыҷны ҳцәажәон. Изхысҳәаауа, дыԥсышәоуп, дхаауп ауп иаҵанакуа, ихааны ацәажәароуп иаҵанакуа. Убри ахаара хәыҷык иаҳа иаҳцәыӡны ҳаҟоуп. Насгьы, зҽызыԥсахыз рацәаӡоуп уажәы, ауаҩы уара ҳәа акәын аԥсуаа ишиарҳәоз. Уара, аха уара, уажә еиҳаби ахәыҷи, уара зуҳәаз уи, уажә еиҳабык иакәзар, дҳәынҭқарзар, даҳазар, ажәытә аҳ иакәзар, мамзаргьы аҭаҳмада, ухаҵкы ҳацырҵон, ацыф ацзар акәын, зынӡа ҳаиҟроушәа, ҳаихырааӡалошәа иҟамларазы. Уи уара, шәара шҟа, шәара зырҳәоз анхәа лакәын. Нас абхәа иашьак џьара аӡәы аҭаца џьара дырцәажәар амаҳәагьы акәымзар, уара ауп иҟоу. Убри абжәа абилингвизм анаҳҳәоз, аурыс бызшәа иахьа иаҳа ирацәамхо аҟынтә, аурыс бызшәа аҟынтә иаҳзаақәаз рацәоуп. Уажәы уаҩы ихьӡ иабхьӡала, иахьагьы ҳалацәажәон аҟәшаҿы, ихьӡ иабхьӡала аԥсуаа рҿы иҟаӡамызт. Амала ажәла аԥхьа идыргылон, мамзаргьы иаб ихьӡ аԥхьа иандыргылоз ыҟан, уажәы иқәра мнеицзар. Иаҳҳәап, 40 ихыҵаанӡа абри иԥа абри рҳәон, мамзар абри ижәла ҳәа аԥхьа иргыланы. Зҽызыԥсахыз рацәаӡоуп, иаҳҳәап, абри астилистикатә ҳҳәозар, иԥшӡаны ацәажәара ҳәа анаҳҳәо, иаҳҳәап, абри гигиена иадҳәалоу зынӡа алацәажәара даҽакала иалацәажәон. Эвфемизм — это говорить хорошо ауп иаҵанакуа абырзен бызшәала. Уи иаҵанакуа, иаҳҳәап, шәнапы жәыӡәӡәар, напы ӡык нақәҭәа. Ауаа инакрыф, акәац фарҭа ҳаны икнаҳауп уажәы ара амҩан ҳаха, акәац фарҭа. Санахәаԥшуа, абри абгақәа ирҿарҵом акәац, акы шәнацҳа ҳакәын, ацә рзыршьыргьы акы шәнацҳа акәын. Гигиена иадҳәалоу рызегьы уи даҽа ажәакала ирҳәон, днавалеит, даҽакала, ус иаартны ирҳәаӡомызт зынӡа. Насгьы абри аиҿкаара, абызшәа аиҿкаара аҟны ауаҩы иажәа уиԥыҩланы ажәа уҳәар, ажәытә ишԥаҟаз? Ара иҟама хыкны дгылоуп, уиԥыҩланы ажәа ануҳәа, сара ара, уи хьымӡӷыс ишьар ҟалон, дузгәаар ҟалон. Мамзаргьы, џьоукы еицәажәоит, унеины урылаԥаланы иҿоу аӡәы дыццакуеит, акы дазҵаар иҭахуп, аиҳабацәа цәажәоит. Уажәы дыҩны дынрыдԥаланы иара итәы аҳәара далагоит, усс имоу далацәажәоит. Насгьы, иаҳҳәап, уажә Мықә ашҭа иҟан уаҩыза аҭагылазаашьа, дышцәажәоз, сара, дышцәажәоз ауаҩы атрибунаҿы ацәажәара дшаҿыз аизара ду аҿы, нахьынтә аӡә ҿиҭит уи иашаӡам ҳәа. Даангылт ацәажәара дааҟәыҵын, ара уааи иҳәан данааи, иҟама ааҭиԥаан, илымҳа ааҿыршәны, инықәыршәны дынрылсны дцеит ажәлар. Нас ашьоура алагеит, егьит, аха, изхысҳәаауа сара, 1999 шықәса инаркны абри 23-тәи, 2003-тәи ашықәс алхрақәа ҳанрылагылоз, абри шықәсқәак шагыз убысҟан халагәыла ҳаилало ҳалагеит. Сара уброуп раԥхьаӡа ихызбаз, ҳдепутатцәан, Гәдоуҭа аизараҿы ҳнарган, адепутатцәа ҳтәан, уа ҳаҭыр зқәыз аиҳабацәа ыҟан, егьин, абас ԥшьҩык ыҟан, са саҵкьыс еиҳабацәаз. Ианцәажәоз азал аҟынтәи ауаа, ажәа иԥырхагаханы аҿырҭуа саҳаит, иџьасшьеит убысҟан. Изхысҳәаауа, абри 21-тәи ашәышықәсазы абри аҩыза ашҟа абжәы аҵыхәтәан ирацәаӡаны иаҳцәыӡит. Абызшәагьы аԥсыҽхара иаҿуп ацәыӡра, амни аетикет иадҳәалаз зегьы ацәыӡра ҳалагеит. Ауаҩы дышцәажәо деиԥуҟьар, нас ихшыҩ, нас иара аҭак ҟаҵара, ему приходится оправдываться, да, ус акәӡам, анс ауп, ус акәӡам ҳәа, ус, убри ирацәаӡаны, насгьы ауаҩы данцәажәо, иаҳҳәап, иҟалазеи ҳәа ануҳәа, уи қәымчроуп. Мамзаргьы иҟалозар, исзыҟаҵа, иҟалозар, иаага, иҟамлар иҟауҵои, сушьоума, иҟамлозар, суршәоума? Абри аетикет ҳаракын, ҳара ихьӡи, иаҳа ирласны схы ҳаҭыр збар акәын, уа ҳаҭыр збар акәын. Абри емпатиа рҳәоит, аханшьалара. Ахәыҷы, ишԥарҳәо, ауаҩы иааӡоу? Ахәыҷы хәыҷҵас дизыҟан, аду дуҵас, аиҳабы иаҳаҭыр баны. Амни адышшылараҿгьы, уздышшыло иахьа, уччо узиаҳәаӡом, ус ауми, агәырҩа ухаҿы ианыԥшроуп, сериозно, да, иаҳаҭыр баны, аха иаргьы зынӡа дыԥсны ҳаԥсит, ҳанҵәеит ҳакәымкәа, дааԥышәырччаргьы ҟалон. Абри Иапониа ааигәашәымҭеи адгьыл ҵасы изықәшәақәоз рыцҳара, иааԥышәырччоит, дара рхьаа уара иуқәырҵар аҭахӡам, уздышшыло азыҳәан, аиеигәышьагьы ирҳәон. Амала, насгьы абри ахырҽхәара уажәы зҽызыԥсахыз атәы ҳҳәон. Ну, Ахәыҷқәа ашкол инҭоу, ас ашкол аҟны ус идырцәажәо иалагеит. Сыздыруам, убри аурыс бызшәа аҟынтә иааргама ҳәа ушьақәгылашьа сара ҳәа иалагоит. Сара хәба соуан, сара саиааин, сара сықәԥан, сара зегьы среиӷьын, сара, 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 сара. Аурыс бызшәаҿгьы иҟоуп «я последнее слово». Ахырҽхәара хырџьара иатәын. Абри аԥсахрақәа ицо, даҽакала уҳәаргьы ҟалоит, аԥсахрақәа ицо, ҳаԥсҭазаара аҽамԥсахуеи, аԥсҭазаара аҽанаԥсахуа, асоциалтә ҭагылазаашьа аҽаԥсахеит, егьысгьы атехника ҿыцқәа цәырҵит, иаҳҳәап. Уажәы иаҳа аҽы иақәтәаз аетикет шымҩаԥигоз еиԥш, амашьына ашҟа ҳанеис, уаагьы игатәуп, аха уа хәыҷык даҽакала иҟалеит. Мамзаргьы телефонла ацәажәара цәырҵит аԥхьа. Уаагьы даҽакала уаҩы думбаӡакәа ус еицәажәон. Иахьа уажәы асоциалтә ҳақәа ҟалеит, уаагьы аицәажәашьақәа, уаагьы ҳагьы уанеибамбо, узымгәаашагьы уаназгәаауа ыҟоуп, иашамкәа инеилукаауа, избанзар ауаҩы илакҭа уҭаԥшӡом азыҳәан уигьы ыҟоуп. Убригьы ҳәатәуп, абарҭ ажәақәа зҳәара ҳаҟәыҵыз. Ажәлар, ажәлар ҳҳәон уаанӡа есымша, ажәлар рымч, ажәлар иҳәан, ажәлар иақәырҵаз, уи аҳәара ҳаҟәыҵ. Аныҳәаҿагьы аҳәара ҳаҟәыҵт ажәлар. Анышә ҳаныҳәоит, ажәлар ҳаныҳәаӡом, шьҭа аҩбатәи аныҳәаҿа шакәугьы ҳхашҭхьеит. Аиаша ажәа аҳәара ҳаҟәыҵит. Уаанӡа аиҳабацәа есымша аиаша, аиаша ҳәа, абри аиаша ҳашьҭан. Амни аизараҿы ҳзеизозеи? Ари адунеи, аԥсуаа рфилософиала адунеидкылашьа, ари адунеи мцҳәарҭоуп, ари иллиузиоуп, ԥхыӡуп, аҵаҳәарҭа даҽа ҭыԥуп, аиаша здыруа Анцәа иоуп, ҳара зегьы амцҳәарҭа, ҳара ҳахшыҩ еилаҵаны амни аиаша ҳашьҭалароуп. Ҳазеизозеи? Аизараҿы ҳаизаны ҳахшыҩ еилаҵаны акаҿы ҳааибагар акәын. Ҳаизыразны ҳаиԥырҵыр акәын. Убри аизара аҟынтә ҳанцалак, ареферендум ахьӡын убри. Иахьа арҭ партиа-партиала ҳахеихшоу уи аԥсуа культура зынӡа иатәӡам. Ҳа ҳҟны иҟаз аинраалараҿы ҳааибагар акәын. Акы аҟны ҳааибагар, ҳара мчыс иҳамаз, ҳара миллионла ҳаҟаӡамызт. Мчыс иҳамаз ҳҳәоу еиқәшәар акәын. Сҳәоу, уареи сареи ҳҳәоу еиқәшәаратәы абра итәоу ҳҳәоу еиқәшәаразы ҳаибабароуп, ҳаидтәалан ҳаицәажәароуп. Изхысҳәаауа зегьы абри аҳәашьагьы, аҳәатәи аҳәашьеи хәыҷык ҳаизыразны, хәыҷык ҳаҳаҭыр баны, убыс, убри иҳамақәаз шьҭаҳхыр, дырҩегь ҳамч ҟалоит, ҳаидгылоит, ҳҳәоугьы еиқәшәоит, зҳәоу еиқәшәаз, аӡәк еиԥш еидгылаз ажәлар имаҷу, ажәлар маҷ ыҟаӡам, ажәлар ма ижәларуп, ма ижәларӡам. Са сзыцәшәо иахьа ажәлар ҳцәыӡыр ҳазшәоит, амни абызшәа ахаҭа иаманы ицоит, избанзар, игәашәҭа, аетикет даже ахымҩаԥгашьаҿы абызшәа, аԥсуа бызшәа ззымдыруа ихымҩаԥгашьагьы ианыԥшуеит. Убриоуп ихамҵгыло иаҳа, убриоуп иаҳа илаԥхамшьара, илакҭа аҽаԥсахоит аԥсшәа ззымдыруа. Убыс азыҳәан ҳбызшәеи ҳаизыҟазаашьа, ҳкультура ҳзыхьчар, дара ҳархьчоит. Адипломатиагьы ҳауеит, адәахьтәи аицәажәарақәа рҿгьы азнеишьақәа дипломатиатә культурагьы иаҳгәалашәоит, ҳаинтонациагьы бзиахоит, ахаарагьы ҟалоит. Иҭабуп, Марина Анқәан-иԥҳа, уаха ишьҭаҳхыз азҵаарақәа ишаҳбо еиԥш, рымшхак ҭбаауп, уара иуҳәаша маҷӡам, аха ҳаамҭа иазыԥҵәо уиоуп. Иҭабуп, шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, абзиараз. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.